Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Emmanuel Nyungeko. Amahoro iwanyu nshuti namwe bakunzi ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu kaze mukurikire amakuru mu Kirundi yo kuri no munsi w'Imana igenekerezo rya 2022 Ruhuma umwaka wa 2026 abanda yahera ku ngingo nkuru ashimikiyeko. Hari umunyagihugu wo muri zone Ntega komine Kirundo intara ya Butanyerera hakaba n'umuyoboke w'umugambwe CNL ishami ry'umushinga mateka agatongwasa yasinzikarijwe ubuzima n'akagwi k'imbonera kure zegamiye umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD mu ntango z'inondwi imvo za politike hamwe no kutitaba inama nivyo vyoba biri inyuma y'iryo kubagurwa. Abadandaza barangurira imirimo yabo ya misi yose ku isoko ya zone Nyabiraba ni muri komine Rwibaga intara ya Bujumbura bavuga ko badatahura ingene haheze imyaka 5 yose ibikorwa byo kubaka isoko nshasha bitararangira mu gihe batanze amafaranga bari basabwe. Nayo umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi harizeza abanyagihugu kw'ingorane y'ikena ry'intebe yobigiye gutorerwa inyishirama ndetse ko ikomine zose z'u Burundi zizoro imwe miliyoni 100 z'amafaranga y'amarundi agenewe kugura intebe mu mashure. Abavyeyi barashima ariko bakagira kangorongono ko ayo mafaranga ashobora gucishwa ku wepfo mu kanya idonido ry'ano makuru. Ndasubiye kubaramutsa duhere ku nkuru ivunaguye hivugwa mu by'umutekano. Hezekiel Nzeyimana yaheruka kugandagura atemaguje umupanga umukenyezi n'umwana wiwe hamwe n'umukenyezi w'umubanyi yari yarayiwe kugenekezo ya 18 Ruhuma uyu mwaka wa 2026 ku mutumba Mugumure zone Mukubano komine Nyanza intara ya Burunga. Yaratowe ikiziga mu gatondo ko kuri wa gatandatu higenekezo rya 21 Ruhuma umwaka wa 2026. Ikiziga ciwe cari kimanitse ku mugozi uboheye ku giti c'ikigazi mu gacimbiri mutuntu ni muri zone Kabonga aho nyene muri komine Nyanza. Bamwe mu bajejwe intwaro bakavuga ko uyu munyagihugu yoba yariyahuye. Kananize mu gisata c'agateka kazina muntu mwari muhejeje kuvyumva ndabica ku masonga. Umunyagihugu wo muri zone Ntega komine Kirundo intara ya Butanyerera asanzwe ari n'umunywanyi wa CNL ishami rya Gatongwasa yarakubaguwe n'imbonera kure ku munsi wa kabiri w'indwi turiko turasozera. Izo mbonera kure ngo zikaba zari zirongowe n'umukuru wa zone. Uyu munyagihugu yagirijwe kutitaba inama yari yateguwe hamwe no kwanka kwishikana mu mugambwe CNDD-FDD. Ivyo abanyagihugu baho babona ko aragatotezo kabandanya gukorerwa abatari mu mugambwe uri ku butegetsi bagasaba ko vyo hagarara. Ibijanye n'ako gatotezo tubibaze Hervé Niyuhire. Karangwa Silvestre niyo mazina yiyo nyangamugayo y'umugambwe CNL ishami rya Gatongwasa asanzwe aba ku mutumba Nyemera uri muri zone Ntega komine Ikirundo mu ntara ya Butanyerera. Kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 17 Ruhuma yarakubaguwe n'akagwi k'imbonera kure zirongowe n'utwara zone muri kino gihe. Yagirijwe ko yase kwishikana mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD nk'uko bivugwa n'uyu munyagihugu. Guhotera agateka kazina muntu bikibandanya abantu batuvuga rumwe n'umugabo uri ku butegetsi baguma bahigwa buhongo. Ntukarangwa tutasanzwe n'inyangamugayo baramukubaguye bamwagiriza ko yashe kwishikana mu mugambwe CNDD-FDD ku nguvu no ku mbaraga. Ku bw'isoko ryacu muri zone ya Ntega nibivuga Shadrake Tinyeretse arongoye zone Ntega ari kumwe n'izo mbonakure baciye batanga iteko yuko inzu y'ubudandarizo yo munywanyi wa CNL yugagwa mpaka yitavye inama yayiteganijwe n'umugambwe CNDD-FDD kuri uyo munsi. Barasanzwe dandaza inzu we bazanye igufure bashirako barugara bakatazosubira kudandaza kwishikanya mu mugambwe CNDD-FDD nawe yaranga
maze kwanga abamufashe ku nguvu bamujana mu nama baca bamwambika n'umupira. Muri kino gihe abanywanyi imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi CNDD FDD basaba ko ivyo bintu vyo guhohotera abandi banywanyi bihagarara, bakavuga ko umuntu wese afise uburenganzira bwo gukurikira ivyumviro vy'umugambwe ashaka. Uruganda rwa RPA nirwo ashobora kuronka Shadrack Tinyeretse, umukuru wa zone Ntega, kugira agire ico ayivuzeko. Arakoze Yahveni Yuhire. Tuje mu yavugwa mu gisata c'amagara y'abantu. Imiti irenga 600 niyo ishirahamwe mitiwere rivuza abakozi ba leta byongeye ku rutonde rw'imiti abanywanyi bayo bemerewe kugura mu mazu asanzwe ayidandaza. Ishirahamwe mitiwere rikamenyesha ko hagiye kuduzwa amahera yahora arihwa ku miti yatanzwe. Ibi bikaba bizoja mu ngiro guhera ku igenekerezo rya mbere ukwezi buca dutangura kwa ntwarante. Ivyo vyashikirijwe ku munsi wa gatanu heze n'umuyobozi mukuru wa mitiwere Sylvain Nzeyimana mu kiganiro yagiranye n'abarongoye amazu adandaza imiti. Uwo aramutswa ishirahamwe mitiwere yabasavye ko bokora uko bashoboye kose kugira ntihagire umunywanyi yongera kubura umuti ngo ntawo bagira canke ngo uwo muti mitiwere ntiwuriha. Umuyobozi wa mitiwere yashimikiye cane ku gikorwa cyo kuvura neza no kudatuma umunywanyi wa mitiwere yogira ingorane iyo ariyo yose ijanye no kwivuza. Dukurikire Sylvain Nzeyimana. Kuri mu rutonde rushasha twongereje igitigiri c'imiti mitiwere izorihira abanywanyi bayo. Ku rutonde rwa hahora hariko imiti ishika 1178. Kuri mu rutonde rushasha hariko imiti 1798. No kuvuga hariho imiti ishika 620 yongereyeko. Twisunze ko muri bino bihe ibiciro by'ibintu bimwe bimwe byankenegwa usanga araho byaduze no ku miti rero nuko twagerageje rero igiciro mitiwere yahora irihirako umuti umunywanyi aronse turakiduza gatoyi. Uwo yari Sylvain Nzeyimana, umuyobozi mukuru w'ishirahamwe mitiwere. Muriko mukurikira radio RPA ijwi ry'abanyagihugu. Nyuma y'akaruhuko gato amakuru twabateguriye tuyabandaniriza mu yavugwa mu gisata c'imibano. warukumbuye guteramana n'abawe iserukiramuco kama ya Afrika iteka yasubiye kutwibuka. Iteka yabateguriye festivali y'agakura kuva ku itariki 4 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Nimuzoci hazoba hari murikagurisha imbyino, ingoma, umuziki n'ibindi byinshi bitandukanye. Ivyo kurya no kunywa navyo ntibavyibagiye. Mbega ibihe bidasanzwe ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu 2026 Mundi Center imiryango izoba yuguruye guhera isaha 7. Mundi Center iherereye mu gisagara ca Kigali, Kicukiro, Rwandex. Buri tike hakiri kare kuri 5 akaburungu event kuri 500 hasanzwe VIP 10,000 n'ibihumbi 30 kubifuza kudutera iteka. Eka nawe wifuza kumenyekanisha ibikorwa byawe nitwakwibagiye. Ikibanza n'ibihumbi 25 gusa. Wogura ukoresheje akanyenyeri 662 akanyenyeri 700 akanyenyeri 25 29 urwego. Hari ikindi wifuza kumenya? Hamagara kuri 079 15 11 388.
haravugwa ikena ry'umuyaga nkuba rimaze ikiringo c'amezi yababa 3 muri zone Gisozi komine Mwaro intara ya Gitega. Abakora akazi gasaba umuyaga nkuba bavuga ko batagishoboye kubeshaho imiryango yabo. Idonido na Remindera Gakura. Abo bakora ubuzi bukeneye umuyaga nkuba nko gusudira kumwa eka n'abacuruza amata bavuga ko amatara ashobora kumara umunsi wose ataje kandi ariko kazi ka misi yose kabatunga imiryango yabo nk'uko isoko ryacu yabituyagiye. Ibaze rero umuntu akora ako kazi ka misi yose arico akuramwo ico yagaburira umwana n'umuryango ari mu nzu ariha amatara agaca yirirwa ataza umunsi wose canke akaza akamara iminota 30 amasaha abiri. Aha tuvuze aba bakora ibintu vyo gusudira, aha tuvuze abantu bakora ibintu vy'amata vyo kumwa, inzu ntaguha agahe ngo nakubwira ati amahera kandi wewe taronse amatara urumva ari ingorane rihambaye. Abanyagihugu bagasaba leta gutorera inyishu ico kibazo kuko ngo na bene amazu abishuza kandi batakoze. Remindera Gakura urakenuye. Tuve Gitega tuje mu ntara ya Bujumbura. Abanyagihugu muri zone Gihanga komine Bubanza barahanzwe n'ikena ry'amazi meza ku mitumba imwe ibido y'amaritiro 200 y'amazi ikabigugwa kuva ku mafaranga 1000 gushika ku 2000. Abayaronka mu mazu iwabo bo barahungukira kuko baca bakora urudandazwa rwayo. Tubibaza Janvier Ninahazwe. Imitumba nka yose igize zone Gihanga muri komine Bubanza irabangamiwe cyane n'ubukene bw'amazi. Aha twovuga nk'imitumba ya Mpuzamuhari, Buramata, Busongo, Muyange na Mudubugu. Aha rero abanyagihugu bakavuga ko muri kino gihe ibido imwe y'amaritiro 200 bayigura amafaranga 200 n'ayarenga hamwe kubifise bashoboye kuyakwegesha gushika mu ngo zabo, nayo ahandi bakayagura kuva ku mafaranga 1000 gushika ku mafaranga 2000 n'ayarenga nk'uko uyu munyagihugu abivuga. Matara kuva igito kuva amafaranga 200 bafite amazi mu ntango zabo mwene kugamu ari amajana 2 kw'ibiti imwe mugoro mvuye yarenze atumako kuyakuzanira ibitaro 1000 kumuyakuzanira nahereze manukiye kuja gatatu ikaburimbi hoho ni 3000 n'ayandi. Mu gihe haheze amezi arenga 7 amazi yo ku mabombo rusangi yarakamye abayafise mu mazu babikuyemwo urudandaza rw'amazi nk'uko uyu munyagihugu abandanya bivuga. Irigati zite bahurirako yo yarakamye amezi 7-8 atararangira umva nta kibaho mugabo afite amafite amazi mu mazu bamwe bo bayaronka amabarabara bo amazi arimo n'andi mabarabara arimwo amazi rero ayo mabarabara arimwo amazi hepfo y'ibarabara rya Mudubugu niho batoza amahera. Turasaba rero ko Ejidezo yohaguruka ikadukemurisha ikibazo c'amazi yo muri zone ya Gihanga ndetse cyane imitumba ya Buramata na Busongo na Muyange gushika Mudubugu. Abanyagihugu bo muri zone Gihanga bakavuga ko ico kibazo c'ubukene bw'amazi kidatorewe umuti mu maguru masha bagiye guhitanwa n'umwanda hamwe n'indwara ziturutse kw'isuku rike. Janvier Ninahazwe. Tugumaho nyene mu ntara ya Bujumbura tuvuga ibijanye n'abadandaza bakorera ku isoko yo muri zone Nyabiraba ni muri komine Rwibaga basaba ko ibikorwa vyo kubaka isoko nshasha vyo kwihutishwa kuko bimaze imyaka irenga 5 bitarahera. Abo badandaza bakanegura ko ivyo bikorwa vyadindiye kandi hari amafaranga batangishijwe ngo iryo soko ryubakwe hakiyongera ko n'amatagisi badasiba gutanga. Inkuru ya Dejirakoze. Abo badandaza bakorera mu isoko y'Inyabiraba muri komine Rwibaga bamenyesha ko bamaze imyaka 7 barindiriye kwimukira mu isoko nshasha bemerewe ariko gushika n'ubu itaraheza kubakwa. Abo banyagihugu bakabona ko amafaranga batanze yo kubaka iyo soko yacitse uruhombo kuri bo. Iyi soko twayikoresheje heze imyaka 7 rero nta kintu na kimwe gihinduka bavuga ngo rinda ngo tuyinjira ngo rinda tuyinjira uravye nk'iyo myaka iheze amafaranga twatanze yo bayadusubiza canke bareka tukaguma tuyakoresha canke bakavuga ati twiyubakiye twaravyiyubakiye vyaraheze kuko amatagisi turayatanga ariko ntitubona yaja. Abo badandaza bababazwa nuko n'isoko basanzwe bakoreramwo itagira utuzu tw'ubwiherero abanyagihugu bakaja kwihagarika inyuma y'amazu y'uburiro n'ubunywero ibituma abatari bake bahandurira indwara ziturutse kw'isuku rike riharangwa.
nyuma y'iyi dezone turimo turakoreramwo utuzu twa sugumwe nta tuhari, usanga abantu bituma hanze aho bihagarika inyuma y'utu turestora utu tubare, insazi nazo ziraguma ziduma zinjira mu maresitora kandi abantu benshi bashaka bagwara. Abo banyagihugu badandariza mu isoko yo muri zone Nyabiraba basaba abategetsi babijejwe kububakira utuzu twa sugumwe mu kubakingira indwara ziturutse ku isuku rike, bakongera bagasaba ko ibikorwa byo kubaka isoko nshasha byo kwihutishwa igahera kubakwa kugira baronke ahantu heza bakorera. Muyavugwa mu vy'indero, abanyeshure biga mu mwaka wa gatatu mu gisata ca psychologie muri kaminuza y'u Burundi baratabaza nyuma yaho ku gihe categekanijwe co kwiga bamaze kurenzako amezi 6. Ivyo rero bituma babaho mu buzima bugoye cane, kuko iyo umwaka w'ishure urangiye n'agafashanyo ngurane gaca gahagarikwa. Inkuru ya Dinye Karondo. Nkuko bisanzwe abanyeshuri mu mwaka wa nyuma muri kaminuza y'u Burundi mu gisata ca psychologie gisanzwe kiri mu kigo cyo mu Kamenge bari guheza umwaka w'ishure mu kwezi kw'icenda 2025, ariko gushika uyu munsi ntibarahabwa n'amanota y'ibibazo bakoze. Ikindi iyo umwaka w'ishure uheze n'agafashanyo ngurane basubira guhabwa. Isoko ryacu riravyigana. Abanyeshuri muri psychologie sciences de l'éducation turi mu ngwara zimwe zidasanzwe, benshi twivura mu miryango twifashe neza, turazora turusa ibyo dukenera. Amategeko mu myaka 3 yari prévu ko twokwiga amaze kurengako amezi 6 yose. Amezi 6 yose tuba mu gisagara cya Bujumbura, nta na kimwe badufasha, nta prepare tubayeho nkuko nyene. Mu gihe bamaze amezi 6 atagafashanyo ko kubaho bahabwa, uyu munsi abo banyeshure nk'uko umwe muri bo abandanya vyigana bari mu buzima bugoye cyane. Icyo kibazo kiraduhanze benshi ubu nyine tubaye nyine nk'uko tuvuga ati gusa kwiya buce gute tuzofungura iki cyo tuzobaho gute, usanga ko turabura ko dufungura amadeni y'abaye umurengera saa yene turi mu ngorane nk'izo. Abanyeshure basaba bijejwe cyane cyane urongoye igisata ca psychologie gukora ibishoboka byose bakanyarusa nabo umwaka ugahera nk'abo mu bindi bisata. Twosaba ni ko tunyarukiriza amafishaje kubera kuva duhije amasession haraheze ukwezi kose n'ubatana gishasha baravuga tubaye nkuko nyine tutaza kibisohera ryari bazobidutunganiriza ryari, ariko twosaba nuko na leta yora bikadutunganiriza kadufasha katubanaho gaprebusi ayo mezi tumaze kurenza kuko buryo mu mezi 6 yose tubana mu gisagara cya Bujumbura. Mu ruganda rwa RPA twagerageje kurondera Nduwimana Merance ajejwe igisata ca psychologie aho muri kaminuza y'u Burundi kugira agire icyo ashikirije, ariko telefone yiwe yahamagara hakabura uwuyitaba. Mu vy'indero kandi umugambi wa leta y'u Burundi ufise intumbero yuko atamwana numwe yo kwiga yicaye nabi mu ishure woba ugiye gushirwa mu ngiro nk'uko byashikirijwe n'ubushikiranganje mu byo bujejwe harimwo indero kuri wa 20 Ruhuma umwaka wa 2026. François Habyarimana haramutswa ubwo bushikiranganje akaba yanamenyesheje ko buri komine y'igihugu yahawe amafaranga angana n'imiliyoni 100 kugira itorera umuti ingorane y'ikena ry'intebe yibonekeza mu mashure atandukanye mu gihugu. Idonido na David Claude Mbananayo. Uyu mwaka 2025-2026 twawuhariye kampanye zero enfant marasiantas. Ntidukeneye yuko uyu mwaka w'ishuri tugiye gutangura uheze. Uwo n'umushikiranganje w'indero aho yariko ashikiriza ibijanye n'imyiteguro y'umwaka w'ishuri wa 2025 ushuri wa 2026 ari kumwe n'abayobozi b'indero batandukanye hari mu ntara ya Gitega muri Nyandagaro umwaka uheze, ari naho yatangaje ko leta y'u Burundi itanguye umugambi w'uko atamwana numwe yo kwiga yicaye nabi. François Habyarimana akaba yasiguye ko uwo mugambi ufise intumbero y'uko atamwana numwe yosubira kwiga yicaye hasi, hamwe n'uko atantebe y'ishure yo kongera kwicara ko abana barenga 2 kugira abana bashobore gukurikirana ivyigwa neza ibituma baronka n'amanota meza. Naho biruko harabandanije hibonekeza mu mashuri atandukanye y'igihugu ubukene bw'intebe byatumye hariho abanyeshure bicara hasi mu mwanya w'ivyigwa, bamwe muri bo bakanirukanwa kubera ko batazanye amafaranga y'intebe. Aha tugatanga akarorero ku mashure shingiro yo muri zone Burambi intara ya Burunga na komine Cankuzo. Inyuma y'amezi hafi 6 umwaka w'ishuri wa 2025
2025 ushira 2026 utanguye umushikiranganje w'indero yaramenyesheje ko hatanzwe amafaranga angana n'imiliyoni 100 kw'ikomine yose kugira batorere umuti ubukene bw'intebe bukicibonekeza mu mashuri atandukanye. Birabujijwe yuko ubuyobozi bw'ishure bwaka amahera y'ishure abanyeshure, arico gituma leta y'u Burundi yaraye yongeye uburyo yahoriye ubushikiranganje bwo kugura intebe. Komine yose ikaba yaraye ironkejwe imiliyoni 100, tukaba dusigaranye n'izindi miliyaridi 13.5 tuzogabanganya amakomine kugira ngo tubongere kuri izo miliyoni 100 twamaze kubaha bashoboye gukora intebe, ikibazo c'intebe ishobore gutorerwa umuti. Ikindi mushikiranganje w'indero François Habyarimana ashikiriza nuko ati amafaranga ayariyo yose yotozwa n'abayobozi b'amashure batabanje kuvyumvikana ko n'abavyeyi b'abana, kuko bimaze kuboneka ko menshi mu mafaranga atozwa n'abayobozi b'amashure bidaheza ngo bigaragare ico aheza agakora. David Claude Mbananayo, bamwe mu bavyeyi bo mu mihingo itandukanye y'igihugu rero barashima ingingo y'umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi ivuga ko atamuvyeyi n'umwe azosubira kwakwa amafaranga yo kugura intebe, kuko ikomine yose igiye kuronswa amahera imiliyoni 100 agenewe ico gikorwa. Naho biruko abo bavyeyi bafise amakenga ko ayo mafaranga ashobora gukoreshwa ico atagenewe, mbere akananyuruzwa ku bwabo ngo bazovyemera babonye kw'iyo ngingo igiye mu ngiro. Umviriza bamwe mu bavyeyi baganiriye na radio RPA. Iyo ngingo koko hamwe yoja mu ngiro zoba nziza cane, kubera abavyeyi bari baruhiye kwama bakwa amahera bona y'intebe, ariko bikarangira n'ubundi abana biga bicaye ku mabuye. Ariko rero icyizere si kinini ko ayo mahera naho azotangwa azokora icagenewe, turavye ubunyonyezi buri mu batwara iki gihugu. Abarundi baramaze kumenya yuko imvugo y'abategetsi ntayihuriye n'ibibera ku rubuga. Iyo bataraka amahera y'intebe bazobaka y'umuzamu, batabatse y'umuzamu bazobaka y'amatarete, batabatse y'amatarete bazobaka iniforme, imipira y'umugambi. Abavyeyi bavyakiriye uko nyene, mugabo imitima yabo iriteguye kwakwa amafaranga. Yemwe icyizere kiri kurusha n'ukuri. Reka tuze turabe kumbura inyuma y'umwaka ayo mafaranga aratanzwe, ko ari yabarangiye n'ibitara boza baraza gucamo ibiti ngo babaze imbaho izose zikora rero izo ntebe. Mugabo ndakubwira ukuri yuko uwa mbere azirashikiye niba ari musitanteri, niba ari chef de zone, azobanza akore nayo yuko ivyo turabizi niko bakora. Hama rero vyaduhaye wizero ku bavyeyi, turaza ko abana bazokwigana ivyigwa bicaye. Rero kugira ngo abayobozi nabo bagusubira kugora abavyeyi, kuko barumva ko leta yasizemo akigoro gere komine yose nk'ibihumbi 100 vy'izo ntebe boca bakoresha umwanya bakazigura. Bazi yuko kenshi aya mama atanze bakunda kuyikorako mu gati bakora ico gikorwa. Inzo umushikiranganji w'indero yatangaje biratanga icyizere cyane, kuko abavyeyi iyo bariko baratanga amafaranga ngo nayo gukora intebe, leta n'umushikiranganji wa mbere yari yaravuze yuko mu mugambi uhari ari ubwo kuronsa intebe amashuri. Rero vyenza bigaca bifasha no mu gihe imiryango iba ifise amikoro make. Abavyeyi bagiye kuruhuka gutangisha amahera yo kugura intebe, ariko nkagira amakenga iyo tumenyere mu gihugu cacu yuko amafaranga ashobora kunyuruza canke agakoreshwa nabi, ntakorere ico yagenewe gukora, n'ubundi za ntebe zikabura, abanyeshuri n'ubundi bakaguma biga bicaye hasi. Nuko rero nshuti namwe bakunzi ba radio RPA, ni hano duciye dusozerera amakuru yo kuri no 22 Ruhuma umwaka wa 2026. Mwakoze mwebwe mwariko murayumviriza, bagenzanje bayegeranije nabo nyene bakenuye, ntibagiwe n'abahinga b'ivyuma batumye amajwi abashikira aho muherereye. Kuri mikro mwari kumwe na Emmanuel Ningeko, nkaba n'abasezeye nabifuriza gusozera neza uno munsi w'Imana. Muroranirwe mu banyu no mu byanyu.